Fɔ shi, Dade kɔ, kɛya gbalɛ. Oji nɛ tsɛ. Kinka We Asafo, kɛ Ga Koo Asafo, kɛ Akomfo Ni, akɛ wɔtsi mama, fɛɛ mɔ bakwɛ dade lɛ sɛɛ, kɛ Akotia lɛ sɛɛ, Asamanble wa, mɔ fɛɛ mɔ kɛ amɛda mɔ fɛɛ mɔ shi. Klɛŋklɛŋ, bɔ ni ajɛ kusum lɛ shishi kɛjɛ otsi kɛ sɛɛ nɛɛ, amɛnyiɛ nu, amɛhi shi otsi lɛ mli. Ni atee ŋshɔnaa, atsɔɔ amɛ. Amɛtsi mama, tsi mamɔ, ni amɛfã, ni amɛbakwɛ, ni amɛfã kɛjɛ he ni amɛtere yɛ, amɛtee Naaji lɛ naa. Amɛtee Naaji lɛ naa. Naaji lɛ naa, amɛtee shia wutu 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 yɛ castle gɔŋ. Wutu side yɛ, amɛyaa jɛi fɛɛ, amɛsla jɛi, kɛ amɛjɛ jɛmɛ, amɛyaa shia mɔ wulu lɛ mli, ni Osu castle lɛ mli. Osu castle lɛ mli, amɛyaa Kusheku lɛ, Kusheku Alata wulu lɛ naa. Amɛtsi ma jɛmɛ, kɛ amɛjɛ jɛmɛ, amɛyaa shia wuji fɛɛ amli, dungeons fɛɛ ni yɔɔ castle lɛ, amɛtsɔmɔ jɛmɛ fɛɛ, kɛ ashi jɛmɛ, abaaje kpo yɛ castle lɛ mli, abaaya gbatsu lɛ naa. Gbatsu lɛ naa hu, jɛmɛ, abaawo Afie lɛ naa. Kɛjɛ Afie lɛ naa, abaawo Adumawe, ni ji Maŋkralo shia, kɛjɛ jɛmɛ, abaaho kɛya Wala Kataka We. Kɛjɛ jɛmɛ, abaaho kɛbote Alata mli, agbɛnɛ. Alata mli, abaatsɔ mli kɛya Anɔhɔ. Anɔhɔ, abaaya shia wuji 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 ni yɔɔ Anɔhɔ. Kofle shia, Wodi We. Shia babaoo ni yɔɔ Anɔhɔ fɛɛ, kɛ Ekumaga We. Ebaaya jɛmɛ, Fɔdɔn, ebaaya jɛmɛ, kɛjɛ jɛmɛ, ebaaho kɛba Alata, kɛba, ebaaya Olatsɛ Maje, ebaaya Ojene Maje, kɛjɛ jɛmɛ, ebaaho kɛba Awula Kpakpa We. Awula Kpakpa We, shia wulu, jɛmɛ awo ayawa yɛ, ni akɛ dade lɛ ta, ni akɛtsu amɛ kusum fɛɛ. Jɛmɛ shia, kɛ amɛtee jɛmɛ klɛŋklɛŋ, kusum krɛdɛɛ ko, kɛ amɛbote nakai jɛmɛ pɛ, akɛ amɛ atsu kusum ko yɛ jɛmɛ, jɛmɛ fɛɛ ni abaagbele hiɛ yɛ biɛ nɛɛ. Shi atsu kusum krɛdɛɛ ko, tsu ni aŋa shi ni ahiɛ ni atsu nakai kusum lɛ fɛɛ, ni agbe naa, ebaaje kpo kɛya shia wulu ko yɛ Awula Kpakpa We lɛ sɛɛ. Kɛyawo Tolomɔ mli, kɛjɛ Tolomɔ mli lɛ, ebaabote Alata mli agbɛnɛ. Wɔna ni etu sanso, wɔgbla jɛ mli. Dani ebaabote Tolomɔ mli, kɛjɛ Awula Kpakpa We, ebaabote yɛ shia ko ni yɔɔ Tolomɔ sɛɛ. Ni jɛmɛ afeɔ ayɔɔ kpa, ebaatsu, ebaanyiɛ shia mli, ebaakpla shia mli fɛɛ, kɛ egbe naa, ebaakɔ ŋwɛi, nakai ŋwɛitsu lɛ nɔ kɛbote jɛmɛ, eyɛ gidigidi fioo. Nakai jɛmɛ, kɛbote jɛmɛ, ehe ni eya, ehe ni eshia, eshishi nibii yɔɔ, eya jɛmɛ. Efeɔ sport. Jɛmɛ ni akɛ etsɔ sanflɛ mli. Nɔ bɛ, esa ni kakalɔ, hii kakalɔ adamɔ jɛmɛ, ni kɛ eba, ni afua lɛ, afua lɛ, ni akpata lɛ. Ni ebaaje kpo, kɛjɛ jɛmɛ, ebaabote Tolomɔ mli. Ni ji he ni staircase lɛ yɔɔ. Ebaaya jɛmɛ, jɛmɛ hu kɛ eshɛ jɛmɛ, ni ebaakɔ staircase lɛ kɛya ŋwɛi. Ni esa ni mɛi hii kakalɔ ahi jɛmɛ, ni akpata lɛ kɛyi shi. Kɛjɛ jɛmɛ, ebaaba Alata sɛi shia mli, sɛi wulu, amɛsɛi wulu lɛ shia mli. Jɛmɛ hu kɛ etee lɛ, kɛ okwɛ, atee jɛmɛ hu, ni afee kusum lɛ. Kɛ afee kusum lɛ jɛmɛ ta, ebaaho kɛya Agbajajoo he. Kɛjɛ Agbajajoo he, ebaaya shia ko kɛmɛ ni bɔlɔ Agbajajoo he. Kɛjɛ jɛmɛ, agbɛnɛ, ebote Awule Mfeni shia mli, ni ji Ogbaamina. Ogbaamina kɛ etee jɛmɛ, ni ejuju sport. Ejaakɛ Alata nɔ ni wɔŋ wulu lɛ ko yɛ jɛmɛ. Jɛmɛ kɛ etee, jɛmɛ akɛ lɛ bote otsu mli. Eyɛ kusum ko ni atsuɔ yɛ jɛmɛ. Ebaatsu nakai kusum lɛ fɛɛ, nɔ ha mɛi pii aya mli. Ebaafee fɛɛ, kɛ agbe naa, eje kpo. Kɛ eje kpo lɛ, ebaaya Alata shia lɛ mli. Eya kushi, Adade jɛ, yɛ Akote Nantan jɛ, kɛ eje kpo lɛ, ebaaba, kɛkɛ agbɛnɛ eba Blɔgbogbo. Kɛ eba Blɔgbogbo lɛ, Blɔgbogbo lɛ shia mli, ebaaya Wulatsɛ mli. Kɛ ejɛ jɛmɛ, Wulatsɛ shia, Omaŋ nɔ yɛ jɛmɛ, ebaaya Omaŋ nɔ. Kɛ ejɛ jɛmɛ, ebaaho kɛya Yao Miafo. Yao Miafo lɛ, no okitɔ wa ko, ko diɛ ewo. Ebaaya Yao Miafo lɛ jɛi. Kɛ ejɛ Yao Miafo lɛ, ebaaje kpo. Eba Awuku Akomfo Odei shia. Kɛ ejɛ jɛmɛ, agbɛnɛ ebaabote shia wulu lɛ mli yɛ Blɔgbogbo. No kɛ ebote mli lɛ, no hejɔɔmɔ he ni, ebaatsɛ jogbaŋŋ yɛ jɛi, yɛ ayɛ kusum pɔtɛɛ ni abaatsu yɛ jɛmɛ. Jeee nɔ fɛɛ ni ayɔɔ. Kɛ ajɛ jɛmɛ, eje kpo. Kɛ eje kpo agbɛnɛ aba, asafo baajije sport ko ejaakɛ agbɛnɛ, no mli kɛmiiba gɔŋ nɔ. Kɛ efa, ebaatsɔ mli, kɛbatsɔ Five Junction. Kɛ ebatsɔ Five Junction lɛ, ebaaya Ashɔŋ Kojo We. Blema bii ko yɛ Ashɔŋ Kojo We. Kɛ ejɛ Ashɔŋ Kojo We lɛ, ebaaya jɛmɛ fɛɛ, kɛ ejɛ jɛmɛ, ebaaho kɛba Ashinte lɛ mli. Osu Ashante lɛ mli. Osu Ashante lɛ mli, kɛ eshɛ jɛmɛ, ebaaya Kweku lɛ naa klɛŋklɛŋ. Kɛ ejɛ Kweku lɛ naa, eho kɛya Akapɛjɛ, kɛ ejɛ Akapɛjɛ, ebaaho kɛya Blohu lɛ mli. Ebaaya Blohuŋ lɛ mli lɛ, ebaaya Maŋkralo, kɛjɛ Maŋkralo lɛ, ebaaho kɛya Okobi, jɛmɛ, awo Okobi jɛ, kɛjɛ jɛmɛ, amɛnɛ baaya Nuumo Klɔte jɛ, ni ji Nuɛtsuru We. Nuɛtsuru We lɛ hu, ebaaya Baake lɛ naa. Ni abaatsu kusum krɛdɛɛ, srɔto, srɔto, srɔto ko yɛ jɛmɛ. Ebaaya tsu lɛ mli, diɛŋtsɛ. Abaatsu kusum fɛɛ lɛ gba tsu lɛ mli. Kɛjɛ jɛmɛ, ebaaje kpo. Kɛje kpo lɛ, bɛ kɔ gɔŋ kɛya Maŋkotɛle jɛ, yɛ gɔŋ nɔ. Kɛjɛ gɔŋ nɔ, ebaabla gɔŋ nɔ fɛɛ kɛba. Kɛbabote Nii We. Nii We, ebaaya amɛsɛɛ tsu lɛ naa. Ebaakpla shi amɛ fɛɛ, kɛjɛ jɛmɛ, ebaagbɛnɛ ehiɛ ka nɔ kɛmiiba Ajuma, ebaaba Ajumako, shi dani ebaaba, ebaaya Tɛku Aflaŋai. Jɛ, kɛjɛ jɛmɛ, ebaaya Agbeti We. Kɛjɛ Agbeti We, ekɛbaagbɛnɛ ebote Ajumako. Ajumako mli lɛ, ebaaya Takra We kɛ shia wuji wuji ni Ajumako mli. Ekɛbaabote Gua We, Gua We, ebaaya Gua gbatsu lɛ mli. Ni ebaatsu kusum krɛdɛɛ kulɛ lɛ. Kɛ nyɛkwɛ video lɛ mli, obaana akɛ kɛ ni etsu kusum lɛ klɛŋklɛŋ ni egbe fɛɛ naa, ekɛ lɛ tsɔ ekɔŋ, ebajie lɛ gbɛ. Ebajie lɛ gbɛ kɛba hiɛ saŋŋ, ekɛ eku esɛɛ, kɛyamɔ Akotia hu kɛba, kɛbajie lɛ gbɛ. From jɛmɛ, ebaaya shia ni yɔɔ Muwe, Muwe kutso lɛ mli, ebaabote shia, shia, shia fɛɛ kɛbawo Amantra. Kɛjɛ Amantra, agbɛnɛ bɛ, eba Aflaŋai shia, ebaawo Awulu We, ebaaya Tɛnɔ We, agbɛnɛ ebaaya Lomote We. Kɛjɛ Lomote We lɛ, ekɛ agbɛnɛ eshwie mli kɛmiiba. Ni wɔfee fɛɛ kuku lɛ, ni ekpla oo ni ebaje kpo ajɔ atɛ ni etee dɔwɔ naa. Ni abaahe lɛ awo tsu lɛ mli lɛ, eshwɛmɔ lɛ yaa. Mɛni nikasemɔ yɔɔ nakai jɛmɛ? Yɛ nakai nɔ mli lɛ, nakai, ade ni eje kpo lɛ, ena ewɔ miishɛɛ. Etsu, etee shia, shia, shia fɛɛ, tsi mama fɛɛ, ekpla nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ shia, shia, musu fɛɛ, saji ni yɔɔ shia, ekpla fɛɛ kɛba edabua. Ni wɔ, agbɛnɛ ni ebashɛ shia, emli baashɛ. Because okwɛ nitsumɔ ni etsu, ekpla maŋ fɛɛ. Agbɛnɛ ekpla maŋ fɛɛ, agbɛnɛ emli eshɛ. Ni emli eshɛ, agbɛnɛ sumɔ ni, agbɛnɛ eku esɛɛ, kɛ ekwɛ eta oya maŋ mli ekoŋŋ. Ewɛ esa ni agbɛnɛ Antoa asafobii lɛ, atao kakalɔi, ni agbala lɛ kɛba shia. Wɔkɛ aba shia nɛkɛ, etsitsi yɔɔ fioo. Ejaakɛ etsu mli yaa, bɛ esa ni tumfo, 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 kɛyashi be ni ebote tsu mli. Nakai nɔŋŋ, wɔkɛje tsɛre hu lɛ, ebaaya agba nɔ. No eyɛ srɔto ko waa. No wɔkɛje tsɛre lɛ, wɔbaana nakai nɔŋŋ. Ofainɛ atsɛɔ mi Nɔtɛi. Nii Nɔtɛi. Mijɛ Tempɔŋ We. Mitsɛ ji Nii Tempɔŋ ni ji enyɔ. Mɔ fɛɛ fɛɛ le lɛ akɛ Nii Nɔ Ali. Nii Nɔ fɔmɔ le lɛ. Yes. Ebi tuuntu ji mi. Kusum babaoo ni akɛ no atɔ akpa. Shi mɔ dromɔ naa wɔna akɛ, ɔda akɛ ntsɛ, ebɛ ni wa. Wɔ bɔ ni wɔ, tana kan kpa ni wɔ, ti dɔ wɔna shia. Wɔ, etee tsu mli, efo shi, etee tsu mli. Anɔkwa, esa ni nyɛkwɛ, ni nyɛle akɛ video nɛɛ na, wɔ asha nɛɛ, nyɛbaana, ni nyɛtee, eyɛ fɛo nakai. Ekomɛi, makɛɛ akɛ, wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ sɛɛ, wɔfɛɛ, mɛi komɛi ji Osu Dade wɔ, jeee mɔ kome pɛ nɔ. Osu fɛɛ kɛtee ta. Dɔwɔ naa hiɛhiɛ kɛtee ta. Asafoiatsɛmɛi srɔtoi shi nɔ naa kɛtee ta. Ni atee ta ni aba, abatsɔ maŋ fɛɛ japade. Wɔ Kinkawe Ashinte Alata nɔ hɔ mɔ fɛɛ mɔ wɔ. Ni akɛyɔɔ eyɛlɛ. Aso kɛji wɔwo wɔ nɛɛ nɔ, shia fɛɛ shia ni yɔɔ Osu nɛɛ ni kɔɔ kusum shia eya. Ebi, Blɔfomɛi asɛɛ shia lɛ, ni amɛkpo, makɛɛ akɛ, amɛnyiɛ Blɔfomɛi agbɛ. Amɛshia fɛɛ wɔji lɛ yaa jɛmɛ. Wɔ enɛ tsɔɔ akɛ Osu fɛɛ wɔ ni. Wɔ ni kɛ nyɛmimɛi ni yɔɔ sɛɛ akɛ akpa maŋ sɔŋŋ. Wɔ fɛɛ wɔnɔ ni. Omɔ kɛ osumɔɔ ni obaja, kaatsi naa, baashi nɔ, ni aja, ayɛ shiai, ni ahala, ni kɔɔ wɔ gbɛjianɔtoo naa. Nakai maje shia, amɛbɛnyiɛ wɔ hiɛ. Kɛ bo osumɔɔ ni obaashi nɔ, obaashi nɔ. Kɛji ni obaawie wiemɔ gbohii. Wɔ nɛɛ, afii tsɔ wɔ Osu lɛ, wɔ ekomefeemɔ, kɛ wɔ Hɔmɔwɔ yeli. Bɔ ni wɔgbe naa ŋmɛnɛ nɛɛ, fɛɛ mi akɛ, sɛɛ Kofi lɛ hu baaye yɛlɛ. Kɛ eye yɛlɛ egbe naa, bɛ agbe. Obuade wɔji lɛ ni akɛtee ta, agbe amɛ fɛɛ naa. Agbe naa baabɔ Hɔmɔwɔ kane nɔ. Wɔ nyɛmimɛi, nyɛhaa ni wɔsaa. Kɛ afi lɛ lɔ bɛ wa ni na wɔ, wɔfee ekome, ni wɔkɛye. Osu Dade yɛ, police kutia, police bɛ mli, jeee police sane, police lɛ ekolɛ wɔtɔ amɛ ni amɛ protect wɔ, shi jeee ni wɔtsɛ amɛ, ni aba destroy amɛ, ni atsɛ amɛshia kɛ amɛmaji lɛ mli lɛ, amɛfeɔ kusum. Wɔkpa fai, ni wɔfee ekome, ni wɔkɛkwɛ wɔshia teŋ kɛ maŋ nɛɛ kusum gbɛjianɔtoo. Wɔna wɔle akɛ wɔyɛ mɛi komɛi afaŋga ya ma, mɛi komɛi afa shɛ. Shi bo shia nɔ kɛ bo shia, odɔ ba kɛ bo fee. Wɔshi wɔnɔ. Mi nɛkɛ, be ko lɛ, yɛ sɛɛ gbɛ bi yɛ. Shi mishi jɛmɛ. Mikɛɛ wɔ fɛɛ wɔfee ekome. Ni wɔkwɛ Osu gbɛjianɔtoo. Wɔkɛja akɛ afee nɔ ko ni baayɛ, baa inspire nɔ, ni support. Wɔfee ni makɛɛ. Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Ni osaini, ŋmɛnɛ Dade eyafo shi. Mɛni shɛɛ wiemɔ oyɔɔ kɛha Osu mɛi? Oo, mishɛɛ wiemɔ kɛkɛ ni makɛɛ pɛ kɛkɛ ji akɛ, klɛŋklɛŋ maŋa nyɛ nikwɛlɔi kɛ nyɛtoibolɔi fɛɛ. Ni masaa maŋɔ shidaa maha Tsɛ Ofe, ni ji Okpeleje Mawu. Okpeleje Mawu, lɛ ji mɔ ni maŋɔ shidaa maha. Ejaakɛ ŋmɛnɛ Nyɔŋtsɔ esaa efee ekoŋŋ, ni etsɔɔ akɛ lɛɛlɛŋ ekɛ wɔ yɔɔ. Eshishi ji, atswa akpe, shi wɔnɔ ehiii. Ni lɛ edromɔ kɛ suɔmɔ naa, ekɛ maŋbii blublu fɛɛ etee, ni esaa ekɛ amɛ eku. Nɔ ni makɛɛ ji akɛ ena afee nɔkwɛmɔnɔ aha Osu maŋ onukpai. Ejaakɛ nɔ eyɛ nɔtsɛ. Nɔ eyɛ nɔtsɛ. Ni kɛ ato bo aha maŋ, ato bo ni obasɔmɔ maŋ. Ni kɛ kusum yɛ maŋ, atsɔɔɔ kusum hiɛ abuuu shi. Afiteee kusum. Ni ebaashɛ kusum be amli, ni obaakɛɛ akɛ taflatsɛ, taflatsɛ, bo olumɔyeli, aloo bo ogbɛnaa ko ni otaoɔ hewɔ, nakai kusum lɛ akafee, ni ekɛ musu aba maŋ mli. Wɔkɛ shidaa aha wɔ asafoiatsɛmɛi akɛ amɛdamɔ shi akɛ hii tɛteatsɛmɛi, akɛ amɛtsi wɔ fɛɛ kɛba sɛɛ moŋ nɛɛ. Ni kulɛ wɔjwɛŋmɔ kɛɛ wɔ akɛ amɛnyɛɛɛ ni amɛfee, shi amɛnyɛ amɛfee. Ni jeee amɛ pɛ amɛhewalɛ, shi Nuŋtsɔ nine kɛ ejɔɔmɔ yɔɔ amɛ. Namɔ ale? Namɔ ale? Ŋmɛnɛ manyɛ makɛɛ wɔ polisifoi ni yɔɔ wɔ Greater Accra maŋ nɛɛ mli akɛ amɛ hu amɛkwɛ ni amɛkɛ ena afee nɔkwɛmɔnɔ. Mɛɛ kusum, mɛɛ tswa ni mɛɛ Ga yaa, ni ŋmɛnɛ kɛ eshɛ Ga maŋ kusum nɔ, abaakɛɛ akɛ ayahe court injunction ni akɛfɔ. Dade shifoo lɛ jeee concert party. Kɛ akɛɛ Dade miifo shi lɛ, jeee concert party. Jemawɔŋ ni, ni kɛ akɛɛ jemawɔŋ, jemawɔŋ. Wawɛ, wɔbanina lɛ, eyɛ ni wɔba. Ni kusum ni atsu aha lɛ, atsu dani eshɛ wɔnɔ. Ni kɛji ebaakpata maŋ hiɛ, ekwɛ ekpata maŋ hiɛ momo. Shi ekɛ wɔ hi shi ni ejɔɔ maŋ, ejɔɔ shi. Ni eha nɔyaa kɛ shweremɔ eba eha maŋ. Mɛni hewɔ ni ŋmɛnɛ wɔbaate shi wɔbaakɛɛ akɛ, kɛji eshɛ wɔ kusumfeemɔ gbi lɛ, wɔkafee? Ani Dade shifoo hu lɛ, nishwamɔ ni? Wɔna akɛ kɛ akɛɛ nishwamɔ lɛ, maŋtsɛ nishwaa ni. No kɛ akɛɛ maŋtsɛ ko akashwa nii, ejaakɛ maŋtsɛmɛi yɛ, wɔnuuu shishi. Shi agbɛnɛ wɔ kusum lɛ hu, ni no ji nɔ ni baaha ni kulɛ maŋtsɛmɛi kɛ bei kɛ nibii ni yɔɔ maŋ mli lɛ, abaanyɛ ni ajɔɔ he ni akpale lɛ, ni toiŋjɔlɛ aba maŋ mli. No hu akɛɛ wɔkafee. Miblame Ghana Police. Shi miblame wɔnɔ, wɔnyɛmimɛi ni ata tsoku yaa nɔ. Gamɛi kɛ nii ahe pelemɔ. Osumɛi kɛ nii ahe pelemɔ. Miŋma kɛya. Mɛni efee ha wɔ, ŋmɛnɛ kɛ wɔ eshɛ. Onukpa kɛ sua. Ti aho lɛ tɛŋŋ ni ebe. Ena afee nɔkwɛmɔnɔ aha wɔ. Maŋbii fɛɛ, onukpai kɛ gbekɛbii fɛɛ efee nɔkwɛmɔnɔ aha wɔ. Wɔbii ŋkase nii, namɔ ale, namɔ ale akɛ wɔsɛɛ ko lɛ, gbekɛbii nɛɛ eko afa gbɛ eya maŋsɛɛ. Ni ko lɛ Dade tutswaa nɛɛ, ekolɛ wɔsɛɛ afee enaa. Namɔ ale onukpa ko ni enyɛ, ni ena, ni ebɔ ebii amaniɛ, aloo ebɔ enabii amaniɛ. Namɔ ale. Namɔ ale. Shi ni wɔda Nuŋtsɔ shi, wɔda tsɛmɛi fɛɛ shi. Wɔda maŋ onukpai fɛɛ shi. Wɔmiida mɛi ni support shi. Wɔmiida mɛi ni hu ni support shi. Mɛi ni support yɛ wɔmiida amɛ shi. Ejaakɛ amɛ moŋ ni amɛ support yɛ wɔ. Amɛha ni nii hu nyɛ efee mɛni, efee fɛfɛo. Nuŋtsɔ ewo ehiɛ nyam. Nuŋtsɔ ajɔɔ mɔ fɛɛ mɔ. Wɔmiiba wala wɔha mɔ fɛɛ mɔ. Wɔsɛɛ afi benɛ nɛɛ, wɔfee moomo. Wɔye Gbo. Kpaanyɔ aba nina wɔ. Kɛ atswa akpe yɛ, wɔnɔ akaye. Ni kɛ abi wɔ shi wɔsɛɛ afi yɛ, akɛ akɛ wɔyɛ. Ni kɛ eshɛ be ni dade aaafo shi yɛ, mɛi ni kɛɛ dade akafo shi, ni amɛte shi amɛshi dade yɛ, amɛtee yɛ tsi amɛ. Shi mɛni kɛji owie akɛ dade akafo shi yɛ, wɔmiibi bo akɛ yɔɔ kɛ to ana, ni okpa Nuŋtsɔ fai. Yɔɔ kɛ to ana, ni okpa tsɛmɛi fai. Ejaakɛ be ko miiba. Nakai be yɛ kɛ be yɛ shɛ, obaakɛɛ akɛ, mikɛɛ nɔ, eyɛ nɔtsɛ. Nɔ ni nɔtsɛmɛi baafee, amɛfee. Ni Nuŋtsɔ dromɔ naa, akɛba naagbee yɛ toiŋjɔlɛ. Wɔ kɛjɛ atsɛre yɛ, wɔmiida maŋbii fɛɛ shi. Wɔmiida maŋbii blublu fɛɛ shi. Wɔmiida polisifoi ni babu wɔhe, wɔmiida amɛ shi. Wɔnyɛmimɛi krokomɛi ni amɛjɛ hei komɛi ni amɛbabu wɔhe fɛɛ, wɔmiida amɛ shi. Shi moŋ, wɔmiida mɛi ni kɛɛ amɛbaafite nii yɛ hu shi, akɛ eyanyiɛ amɛfitemɔ. Wɔsɛɛ ko yɛ, amɛkakɛɛ nakai dɔŋŋ, shi amɛfata he koni afee, bɔ ni afee ni toiŋjɔlɛ kɛ lɛ akɛ tsɔmɔ aba wɔsumɔ mɔ fɛɛ, tswa ni omanye.